Бааска уончата буолан эрэр салгын сиэбит, хара бараан сирэйдээх, чоҕулуһа көрбүт, өйдөөх харахтардаах, көрсүө сэмэй майгылаах, оттомноохтук туттубут чороччу улаатан эрэр хатыҥыр уолчаан. Ийэлэрэ суох буолуоҕуттан аҕатынаан иккиэйэҕин олороллор. Аҕата Өндөрөй холкуос тутаах үлэһитэ, сарсыарда тахсан баран киэһэ хараҥаҕа тиийэн кэлэрэ. Бааска дьиэ дьиэлиир киһи быһыытынан санаатыгар ийэтин үлэтин толорор тутаах киһи. Бааска аһаан бүтэн үс киилэлээх иһитин тутан, эбэни кэриилээн, суолунан үүт эрийэр сирдэрин диэки хаама турда. Былта суох, кыра сиккиэр салгыннаах, үтүөкэннээх күн буолбут. Баран иһэр суола биир өттө киэҥ сыһыы, биир өттө хойуу лабаалаах, бөдөҥ тииттээх уонна биир оннук хатыҥнар холбоһо үүммүт ойуурдара буолар. Бааска өр гыммата, үүт эрийэр дьиэлэригэр тиийэн кэллэ. Арыый эрдэлээбит, үүттэрин эриэн бүтэ иликтэр. Сэпэрээдэр куугунуур тыаһа уонна биир тэҥник лыҥкыныыр чуораанынан тыаһа иһиллэр. Бааска иһирдьэ киирбэххэ таһырдьа үктэлгэ олорон дьон кэлэрин маныы кэтэһэ олордо. Бааска кэлбитин түннүгүнэн дуу, көрбүтэ дуу дьиэ аанын аһаллан арыыһыт Биэрэ тахсан кэллэ. Баасканы көрөн олуһун үөрдэ. Бааска да үүт ыла кэлэрин олуһун үөрэр. Бааска, үүппүт эриллэн бүтэ илик, сотору үүт эриллэн бүттэ таһаарыам диэн иһитин тутан дьиэҕэ киирдэ. Бааска үүт эриллэрин кэтэһэ таһырдьа олороохтоото. Арыыһыт Биэрэ курууска тутурдаах тахсан кэллэ: «Бааска, тоойуом, кэлиий, үүттэһиий» диэн ыҥырда. Бааска хап-сабар ойон тиийэн куруусканы ылан, минньигэс баҕайы сыттаах сылаас үүт иһэн ыйырбахтаата. Арыыһыт Биэрэ эйэҕэс харахтарынан одуулуу мичээрдии турда. Бааска үүтүн бүтэрэн, махтанан, быһыыбалаата Бааска, үүттэрин эриэн бүттүлэр быһыылаах билигин үүккүн таһаарыам диэн Биэрэ дьиэҕэ киирдэ. Сотору үүттэрин эриэн бүтэн Бааскаҕа күүгэнэ суоҕуттан толору кутан, хаппахтаан «Үүккүн тоҕойоҕун, сэрэнэн бараар» диэн күн аайы этэр тылларын этэн бөтүөнчүгүн туттаран ыыттылар. Бэрэссэдээтэл Ньукулай, Сөптөр Ньукулай хоноччу туттан киэҥник аталлаан иһэр эбит. Бу киһи туһунан дьон оргууй сэрэнэн тула өттүлэрин көрүнэ соччото суохтук ахтан кэпсэтэллэрин санаан Бааска соҕотох көрсүһэриттэн салла санаата. Туох баар саныы испит ыра санаата ханна эрэ көтөн хаалла. Тулаайах сүрэҕин сыысчаана долгуруу мөҕүстэ. Ханна да туораан саһан хаалар сирэ суох ыраас хонуу буолан биэрдэ. Сүптүр Ньукулай хос аатын курдук куһаҕан майгылаах, кыайан аахсыбат сэнээбит дьонугар бардам ордуос киһи этэ. Үлэһиттэрэ кытта хаһан да тэҥнээхтэрин курдук кэпсэппэтэ, наар күргүй күбүө былаастаах дьаһайара. Бааска суол биирэ умса туттан суолу кытыытынан хааман истэ. «Нохоо, тохтоо эрэ!» Уордайбыт куолас Бааска били налыйан испит бүтүн бэйэтэ ходьох гынан кэдэҥнии түстэ. «Хантан иһэҕин?» диэтэ. «Холбуй үүт ылан» диэтэ Бааска. «Көр да маны, холкуос үүтүн уоран иһэҕин дуо?» диэн Сүптүр Ньукулай өрө бардьыгына түстэ уонна үүтүн илгэн кэбистэ. Дьэ өссө биирдэ уора сылдьаргын истиэм, хаайыга симиэм диэтэ уонна уордаахтык хааман бара турда. Бааска баччааҥҥа диэри киһиттэн атаҕастанар диэни билбэккэ кэлбит уйан уйулҕан айманан бу сиргэ баппат быһыыттан көмүскэнэр кыаҕа суоҕуттан түөһүн иһигэр харса суох тэбиэлиир кыракый сүрэҕэ нүөлүйэ аһыйбахтаата. Аҕаа, аҕаа диэн үрүт үөһэ аҕатын ыҥыра ытаан ыгдаҥныы-ыгдаҥныы түөрт атах буолан бөтүөнчүгэр тиийдэ. Илиитигэр ылан иһин өҥөс гынна, ыраах түгэҕэр иһит салааһын сил саҕа үүт тобох көҕөрө тунааран көһүннэ. «Бааска, Бааска, хайа тоойуом, туох буоллуҥ?» диэн билэр саҥата иһиллибитигэр өндөс гынан хайыһан көрбүтэ Анна кэлэн турар эбит. «Бааска, тоойуом, уоскуй, тоҕо ытаатыҥ, кэпсээриий?» Аана уол төбөтүн имэрийэ намыыннык ыйытта. «Дьэ санаарҕаама, үт да баар буолуо, суорат да баар буолуо, билигин миигин кытта барыс» диэтэ. Кырачаан Бааска сүрэҕэ уоскуйан, олох кэрэтэ бу кэрэ дьахтары кытта тиийэн кэлбиттэн санаата көнньүөрдэ, Анна диэки махтана көрдө.